Dipu man jaga celenga towar mile folong drugs mege thorpon. Karbi Anglong Autonomous Council Chairman, Vice Chairman lapen Executive Officer ULBs atum pen mege parpon. Tarabasa lem salong APHLC pen ke hayatum pherang ke mege papon. Ningkan hini api putot AUDC along yinan budi ke depan long tu. District Drug Disposal Committee atumpian pin khatsi Narcotic Drugs Psychotropic Act Harokrasi kebra strongner kebra pho arona teng pen jakong ni phai thong kebani dipu pen man jaka chelenga towar pi mile pho patko klamalong police atumpian kenep onlong heroin cannabis tablet Court sirap high hui Karbi Anglong District lapen State Pollution Control Board atumpian chipari deng ponsi drugs mege thorpon asai deng pon. Labang so drugs doana lin lapen hitia dor high hui ke lapuhenda. Heroin 3.48 kg anam 2 crores 43 lakh 60,000. Ganja 222.65 kg anam 22 lakh 20,650. Suplex plus capsule 2,102 no anam 6 lakh 30,600 lapen cough syrup 26 bottle anam 7 lakh 800 lasi kadu kawe anam pangrum pepen kele 2 crores 73 lakhs 19,000 anbak do pusi than pachinipon dipupen thorom serong pharipor Karbi Anglong ডিষ্ট্ৰিক্টত আমাৰ ড্ৰাগছ যিবিলাক ৰিকভাৰী হৈছে তেনেকুৱা আমাৰ 15টা কেছৰ যিখিনি ড্ৰাগছ ৰিকভাৰ হৈছিলে তাত আমি ড্ৰাগ ডিছপ'জেল কমিটিৰ এপ্ৰুভেলৰ মতে আজি আমি ড্ৰাগছটো ডিছপ'জ কৰা হৈছে তাৰ ভিতৰত আপোনাৰ হিৰোইন 3 কেজি 0.48 গ্ৰাম ডিছপ'জ কৰা হৈছে গাঞ্জা 222.065 কেজি Samplex tablet 2,102 numbers of Samplex tablets আৰু cough syrup 26টা bottle dispose কৰা হৈছে এই গুটে psychotropic substance আৰু narcotic drugs ৰ মূল্য হৈছে 2 crores 72 lakhs 90,050 rupees আৰু আমি যেতিয়া ডিসপোজ কৰাৰ আগত যেটো আমাৰ প্ৰসিডিউৰ আছে NDPS ৰ এক্টৰ মতে সেই মতে আমি এটা ড্ৰাগ ডিসপোজেল কমিটি ফৰ্ম কৰা হৈছিল আৰু তাৰ পিছত আমাৰ পলিউশন কন্ট্ৰোল বৰ্ডৰ এপ্ৰুভেলৰ পাছত আমাৰ আজি ডিসপোজ কৰা হৈছে Jakongni phai thongkia barni erbore tam kam krab center dipu along jasemet pen Karbi Anglong Autonomous Council along ke doan a chairman Vice Chairman lapen Executive Officer ULBs doan atum chingrum si me inipon me along aluhi sarpuaman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang chetong dun lapen EM MLS doan atum stame chetong dun labang so me along Karbi Anglong Autonomous Council along Town Committee lapen block ke doan asai hemalong ke paching tur pon nang jia phan kele tanga sai kam an arona teng pen ke claim pa menang jia phan si arsigit pen chingwai pedopon Dipupen Thorom Serong Pharipur Malong News Joint Secretary Government of Assam lapen Director Tuman nitum Karbi Anglong Autonomous Council sikahang lo Karbi Anglong Town Committee kapar loan inkora ke thomdo inkora hini do lapen long sirke pa Town Committee bangke Central Government State Government penta awar sailong momlo sayang deng deng pon momlo claim pon momlo lapen ke la long kora hini Town Committee long tame master plan kopi pima ke claim ji kopi pisi mo pi sayang deng ke claim ma taun ang kang lo la gutte ang ton kaching bai ye phan se pini bangke joint secretary phan director phan nilisi ke hang pen si Town Committee chairman la pen vice chairman tum phan an pen ke jwini chingwai ching sai lo la pen ke taun ang kang along ke claim tang liability mane ke claim nahi atangka ke long nahi atangka ke claim tangka ke long nahi atangka antame alang thum chechak lo hithiru ruiniang bong bill ki pipen tang piet pop lapen ke bang jial nian tamela pmay ahem akejoy pens Narendra Modi ake hai ke pi laknira suri ke batangka hem pi urban area phal laso ahem tame ketangte dolang lapen abhake ketang lo ketangter ataun kumti antame la agosto chiklu mo chiklong bong kapitang eje phansi pini cerai pon
lapen ke kapre sayang deng pini MLA ke hai dong singo ke hai tu IM ke hai tum do MEC ke hai pi tum do lapen cing lapen ke officially si pini ke Karbi Anglong ke doan chairman lapen vice chairman atum pencing wai cing sai pensi isi pen cerai lo lapen ke sel herek du batu phan ake joy pen suri ke pijir pen cenglok kapre sayang deng tame ini cing wai pon nitum ke AP Chelsea along si chedo thepji nitum aphan jakong langno atum nangke thak jipu ke nitum kroy kre BJP atum nangke thak dun bor ilo bonta nitum do thepji lahai alam thepen tarabasa lem salong AP Chelsea pen ke hayatum pherang ke mei ke phapon ke chengsia farman AP Chelsea atum tarabasa lem salong bangkep che pahai pon Laswajok non Karbi Anglong Autonomous Council kachari bom BJP sarkar atum sitame kaphere phon ke nang dolo Laswajok la AP Chelsea pen ke hai bangkep atum aphan ke pache thak jipu alam theta klang lahai ke klang alam the aputhak raratum ke pamanghu heji pusi phuluni along AP Chelsea atum pherang ke mei phapon la sialang litum ke non puta AP Chelsea along si duthip madua song along ta chingbe dunde la siraratum manghu nang ne pusi pherang ke mei along pachini pon phuluni pen Probin Taro report Malong News nang litum han na chapa media doan aphan sidame lilihin pen mane clear vision mane lamklar ka chipiji abang gela puino patumi nili tarabasa alangli gones teronalong nili phana ha podat amat nili duniglo lapen hala dakidu nalong nili phana pulo nangli amuka lahai aputha kai pupe la non kedam tang lem salong putha galam sinili phana pulo lasila lem salong kedam aputha galam nili phan na pu alam thegela pulo alangli bang kopisi nona lom ke claim nai ma la pang so putha na pulo la pen nili bang lam klar ji piduno nili tumbang ke nona ko ke APSLC long si duthip la pen APSLC along men sinili kami claim dun la pen APSLC hin men sinili tumla hulo tarik kedam tang hulo tarik la lems election dak nili tumhan rat alang pahailo la sunang pahailo atumi nili tumhan alangli isia adimolong signature kuri tha manili kuri dune delo la so signature ki kuri gela pulo alangli nang than bangke ke alangli hem also kidam tang la bangso puisa longji gran enit pula bangso puisa longji la sila so adimolong nang lipa nili pha signature kuri nu manili alangli register che barma nili la bangso adimolong nili gran edit pula bangso ice cream along nili signature kuri dune dat laptop pilthe long bangke lalo athe nili tum bangke APSLC ahin ben bangke nili tum ke claim thip do thip lapen kaching hon thekti longri longpat kaching hon masin nili tum ke claim lasi nili tum hala bangke ning nang binang ne lem salong pe la pupu BJP don jui tang ho amuka tum sinanga bai pon ho lapen BJP tum si la tum han ke nam pon ho pula bang so alam bangke nili tum lam klar chipiga kang tum mangalalo lasi lahai bangke nili tum hana hondek bedera non ke bang ji mesenje phan nili tum la dak taraba salem salong nili tum si la dak bangke ha hon pon po la pen dakta nili tum han siar abang pudoan taraba sairian angkang pi siar abang pudoan atu mangke nili phan nang pahai pondet pen api yong sinili ki claim ke dam lamang so puthak yong sinili ki chokche dokok blo tang se rat sinili tum hanang sai la pen nili tum hai kaman tum do APSLC hian ten la pen doan so na mungan same alangli tum sin tum han bidi suri nang than pon bombo ta tang te pini nelitum labangso Phuluni constituency madang te tarbasa lamps kedam tang tarik 3 therokarni cooperative election dolo lapen APSLC pen sitame bangkrip ya candidate cepati dunlo labangso angbong pen bang kep abang ke litum haidet lo haidet pen litum chairman sitame elitum kathar sarwang pen si nitum baburam timung phansi chairman chingwai ponlo la sopen etrovel aphan bangsi non chonghong ding lo la songbong pen non inut bahani Phuluni constituency aphan nongno ke jo madang te la BJP atum elitum la ke haitang a members atum aphan esi controversy ke wan ke la henlo alangli bang ke tumong sapur dunelo la pen suhi danang chipi dunelo jola pusom si nongno ke ban ane la bang ke bang bong
divide and rule lapuson ang thag ya pan madangte litum PSLC anong no kejo ja pan bangse alang litum mabangke claim lo tebon sita malang litum mabangke halaso chairman apu thakle laso chairman e probel apu thakle alang litum suhi ki pidun kali labangke grand in it hala bangsa tangka pan bangsi alang litum suhi cipidun lasi kaddo gabe Puluni constituency pendang lo kaddo we Karbiang long labang so alam abangke pini media thengno clear lo laso bangke manghunang ne lake ho kali cobayalam la ilitum labang so ke claim ke dam ke mesen ajok lapen ke claim ke dam kang tangrak labang so nang theglong se litumang bong labang so divide and rule labang so polisi bangke nang ke claim lo pusi mili nang litum kaddo we media thengno ta ningjelo pen paklar dak lo nang bai lo la pen non ko pine market set ki kim ji la pon amounts 12 lakhs la pen ke grand and eat nilisita me ar iduk lo mane hemasor apha nilise che lang lok ta 30 lakh bakta suse silong cheklo jon krisi hini bidam lo reng da reng redar lo la haya preng ga chi tui phana ki sungo joine pen nilita tension pen amasi thangna chita melang tum na dak kopiloma alang litum che papas alam bang ke tokjir pen litum hanang paklang kle kopitong hada ke tokone men suhi kuri non polon litum suhi kuri dalo la gran en ira poisa 5 lakh akar i pena joine tani tum party je phangno pen sini tum piniani BJP long nang inwardon popo ke ni litum hadak chi chaklong le tapi tum tangka poisa dulip tani tum en long le la bangke nitum klardak chi pilo tasini tum phan party image na phangno do na phan la hai bangke tasinang tum rata tum ka do gawe tum tame Puluni ha warchot kali Karbiang long kado kawe che songrap pet akorte la pen injir kado e pantane litum ako lam klar chi pitulo nilitum la bangke party phangno ne nitum do thipji bangkep nitum ke haidun do bang kriping bang pen nitum bangkep haidun lo tasi non bangkep mata nitum stand do thipla Jakong ni paing ko ara sirkia bani Assam University di campus along AUDCSU kilik pada pon puti angthek kami klang pontang labang so kilik angthek ke klang along Presiden Aparman Sar Habekro Vice President Aparman Drangsina Inghi General Secretary Aparman Samson Ingti AGS Aparman Sarbinong Teron AGS Female Aparman Homsira Ronghangti Sports Secretary Aparman Tanson Taro Cultural Secretary Aparman Drangsina Krolapen Magazine Secretary Aparman Thirso Bipetumsi Haipon Pinpur damme kedam tang ningkan hini ke corona abur ke doko kajok Assam University di campus along sitame Union Budi abedarno ke claim kedam nang jia sai lapen kaching thur ponang ji ke doan sitame chington lap ason sinang manno lapen class kawedet pen ajok campus along sitame ingram sisasi nang tulo la sinon puthot Union Budi ke do pon thulong ke AUDC aphar sitame ke mesen lo lapen kaching thur pon nang jia sai antame claim dam pon un popusi Assam University Charlie Bom ari soi janga tumpen ningje pon dipupen dorom tiong pa report Malong News Hamren along raikom sai kia tumpen rakia horbu me ke tharpon Jakong ni phai thongke barni Hamren along raikom sai kia tumpen rakia horbu me ke tharpon Nijang Karbiang long Deputy Commissioner atoya tengsi rakia horbu me tharpon Jasemet me ke tharpon rakia hormu mate drugs hai hui lake kedam tangapor raikom sai kia tum kenep dun apot si me tharpon pusi Hamren ASP Imdad Ali pen pherang kia phan nang pachini dun Hamren pen rusoming report Malong News আমি আজি 30 জুলাই তাৰিখে অলপ সিজ ড্ৰাগছ আমি কোৰ্টৰ পৰা অৰ্ডাৰ লৈ পেলাই আমি ডিছপ'জ কৰিলোঁ এইখিনি আমাৰ যিটো ডিষ্ট্ৰিক্ট ড্ৰাগছ ডিছপ'জেল কমিটি আছিলে আমাৰ ADC মহোদয় আছিলে আৰু SDMO আমাৰ চিভিল হস্পিটেল হামৰেন চিভিল হস্পিটেলৰ আছিলে আৰু এক্সাইজ ইনস্পেক্টৰ আছিলে আমি চাৰিগৰাকী মই চেয়াৰমেন হয় আমি চাৰিগৰাকীৰ প্ৰেজেঞ্চত আমি আমাৰ পুলিচ ৰিজাৰ্ভ কমপ্লেক্সত কোৰ্টৰ অৰ্ডাৰ লৈ আমি কৰিছিলোঁ আমাৰ অলপ সংখ্যা কম আমাৰ কচিৰ কাপ চিৰাপ কিছু বটল আছিলে 25টা বটল আৰু 136 আৰু চেম্পলেক্স কেপচুলছ আছিলে গতিকে এইখিনি আমি কৰিলোঁ আৰু আমাৰ আজি আৰু দুটা কেছ আছে সেইকেইটা আমাৰ FSL ৰিপৰ্ট অহা নাই অহাৰ লগে লগে আমি কোৰ্টৰ অৰ্ডাৰৰ পৰা লৈ পেলাই আমি নেক্সট এটা ডেট লৈ ওপৰৰ পৰা পাৰ্মিশ্যন লৈ পেলাই আৰু কোৰ্টৰ পৰা পাৰ্মিশ্যন লৈ পেলাই আমি সেইখিনি আমাৰ কাম কৰিম Greater Dongkamukam Press Club hin penche thanchimum amei kangnipon Nijang Karbiang long alo Dongkamukam rong supialong kedo Greater Dongkamukam Press Club atum pen kolonga irrigation along mesen penche thanchimum amei kangnipon GDPC pen jakong ni phai thongke barni che thanchimum amei kangnipon
laso along GDPC ameifu Livingston Bepen Meichari Ponsi Mei Pangcheng Ponno GDPC bidisar ke the Joysing terang Tim Hansia tumpen danglok perangke klem bang tum anta cetong dunsi cetan cimum amialo RDP dun GDPC pen bangso cetan cimum amialong perangke klem bang thot tumpen ceklo John Trok angbong ke klem kedam aputhak lapen birta kirip duna puthak cetan pedopon bangso perangke asai ke klem along kupi koson asai si klem kedam ponang jima ku aputhak abari ma perangke mate GDPC abidisar ke the Joysing terang ahin pen perang an alam obemi perangke klem bang atuma phan than pon dongkam kam pension tabe report Malong News Litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.